set myself up for the win. Some people got a dream that's so much bigger than the town they're in. So give me love, give me love, give me peace of mind. I know that there's enough to a start and I need a little help with mine. California, don't let me down. Seems so golden, but there's struggle all around. Since that Jesus came to me, he once was a widow, now he's a savior making money on the street. Mountains are made of gold. My heart's been broken, I'm down along the road. But I know my dreams keep fading till I get. Getur hún okkur pissað fyrir mig í doll? Ekki einnig stöðu. Herri, komdu. Já, herri, þú hérna pissað síðan bara eins mikið þú getur í skápina. Reynir að skilja ekkert eftir. Jó. Þú voru ekki að hérna vippa honum vel út eða? Jú. Það er aðeins svona Hvað er þetta? Hrista hann eitthvað Herri Láttu hann vera maður Herri, ég læk mér maður, hvað ég er Herri, já, þarna Jú, ok, vel gert Já Já, hrista hann aðeins Já, þú ert með Þetta er nógu Já, já Herri, jæja Helgi minn, þá skellum við þvagsýnum í hittaskápinn og við sjáum hvernig kemur út úr þessu. Ok. En, hvað er klamdýr? Jú, ég get sagt þér það. Klamydía er kynsjúkdómur sem smitast með bakteríunni Klamydía trachomatis. Bakterían tekur sér bólfestu á slímhúð kynfæra, þvagrásar eða í endaþarmi og getur valdið bólgum á þessum stöðum. Bakterían getur líka farið í slímhúð augna og jafnvel í háls og valdið þar sýkingu. 2000 Íslendingar greinast árlega með klamydíu. Já, já. Eru. Helgi. Ég hef slæma fréttir að segja þess. Þú ert með klamydíu. Þú vorst einn af þessum 2000 Íslendingum.
Sitting moments in the pictures on my phone, and I know I never wanna live it on my own. I don't wanna care about the problems in my zone, so I feel no pain when you throw your sticks and stones. So I'm saving moments in the pictures on my phone, and I know I never wanna live it on my own. I don't wanna care about the problems in my zone, so I feel no pain when you throw your sticks and stones.